Hola chicos, es Gabriel. Y Gabriela, mi amor, salude a sus suscriptores. Dígale hola. Después de salir del bosque encantado y haber rescatado a todas las personas, quedamos con mucho hambre. Miren a Gabriela cómo come, mi amor. ¿Qué comes? Salmón, chicken con brócoli, pollo teriyaki. ¿Qué más, mi amor? Salmón, qué rico, mi amor. ¿Te gusta el salmón? Mi amor, pero rescatamos a todos del bosque, ¿cierto? Y aquí comiendo con agüita. Ok, mi amor, dígale bye a los chicos. Los amo.